Айылҕа биһиги дьиэбит диэн этиттэн бүгүҥҥү аһаҕастык биэрэбитин саҕалыыбын. Айылҕа экология харыстабыла биир оттон тыын боппуруос буолар. Бу биһиги үүнэр көлүөнэбит инникитэ, доруобуйабыт, олохпут. Онон бу салааҕа үлэ-хамнас республикабытыгар хайдах барарын туһунан бүгүн аһаҕастык кэпсэтэбит. Ыалдьыппын билиһиннэрэбин Дьулустаан Иванович Хон, Саха Республикатын экологияҕа айылҕаны туһаныыга уонна ойуур хаһаайыстыбатыгар министри бастакы солбуйааччы, уоннаттан идэлээх киһи быһыытынан эколог-эксперт. Дьулустаан Ивановичтан кэпсэтиибитин саҕалыахха. Мин манна эйигин салайааччы эрэ курдук буолбакка, бу эколог-эксперт быһыытынан мин ыйытыктарбар хоруйдуургун көрдөһөбүн. Билигин оттон биһиэхэ бу республикабытыгар айылҕаны харыстааһыҥҥа тулалыыр эйгэни чөл тутууга туох үлэ-хамнас барарый? Уонна оттон биллэн турар биһи территориябыт да улахан эбит буоллаҕа дии. Уратылаах регион диэххэ. Любовь үтүө күнүнэн махтаныам баарым, оттон бастатан туран ыҥырбыккытыгар. Кырдьык бу айылҕа харыстабыла, экология боппуруоһа билигин тыын боппуруос диэххэ наада, аан дойдуну үрдүнэн. Биһи дойдубутугар эмиэ өйдөнөр курдук өйдөнө турар буоллаҕына күүстээх үлэ бара турар. Мин буллаана бу бүтэһик сылларгаттан сэттэ сылы быһа ойуур хаһаайыстыбата үлэлээбитим. Онно бу министерство үс үс сыл үлэлээтим. Онон ойуур хаһаайыстыба өттүттэн кырдык хаҥалыахпын баарабын. Ол эбэтэр туох кыайыы баарый диэн да. Өйдүүргүт курдук биһи биир гектарга балтараа куойалабыт диэн диэн били айдаан буо таһаарар этибит биһи Россия таһымыгар. Ол үлэ таһымыганан үс үс сылым буолла да төрдүс сылында билин үлэ бара турар субвенция өҥөтө олох уларыйбыта. Онно ойуур хаһаайыстыба уопсайынан үбүлээһинэ чопчу олох атын таһымга таҕыста. Ол этэр эбэтэр этэр курдук эрдэ биһи хаччынан ааҕар буоллахына 800 мөлүйүөнтэн иһин хаҥалыыр буоллахпытына мин үлэлиир ырыттахпына билигин буоллаҕына 5 миллиард кэриэтэ хаччы кэлэн түһэр республикаҕа. Ол Айсен Сергеевич үлэтэ, правительство үлэтэ барыта ити түмүгэ диэн саныыбын. Техника бааллыбыт, уонна дьон ахсаана быдан элбээтэ. Ол түмүгэр былааны билиҥҥи турукка улаханнык биһи умайдыбыт, хайаатыбыт, буруоланныбыт диэн улахан бүтэһик үс сылы көрдөххүнэ чопчу диэн суох. Мен бүтэһигин өйдүүбүн бу төһүбэ биир сыллаах улаханнык умайбыппыт, күүскэ умайбыппыт. Ол кэннэ буоллаҕына иһин этиххэ этиххэ наада барытын баһаардар кырадахтарына иһин умулларан быйыл уопсайынан олох бастыҥнарга сылдьабыт бу бэс сыл түмүгүнэн атын субъектары кытта атын субъектары кытта тэҥнээтэххэ уонна эти Канадаттан ити сыл ахсын биһи лесовосстановление диэн баар. Ол онно бастыҥнарга сылдьабыт 105 тыһыынча гектар кэриҥитэ сыл ахсын чөлүгэр киллэрэбит ойуур хиддэри. Оттон биир өссө Россия үрдүнэн кыайыы баар диэн этиэхпин баарын бу зеленые платежи диэн баар буолла. Ол эбэтэр ыстыраап да буоллун туох ити недропользователлэр төлүүр хаччылара бюджекка киирэн баран именно бу целевой статьянан орсхоттанар. Ол эбэтэр биһи урут бюджекка барыта киирэн баран биһи өйдөөбөт буоллахпытына туох хантан кэлбитин уонна билигин ити хаччы барыта киирэн именно бу айылҕа харыстабылын экология вопростарыгар эрэ расходтанар хаччы. Ол республика үрдүнэн наһаа улахан оһох сумма где-то 300 миллион буолуо. Вот. Онно оттон этиэххэ наада биһи бу Хүрбэ 30 сыл буолла улахан горнообогатительнай фабрикалар иин бааллар биэхэ хэбиэскэ бириэмэттэн. Ону буоллаҕына бу икки сыл буолла Кулар золото диэн ити фабриканы биһи билигин чөлүгэр киллэрдибит. Билигин буолла уочаракка буоллаҕына депутатскай ГОК уонна Лебединкаҕа өссө бар Алдан улууһугар ити үлэлэри оҥоро сылдьабыт. Ол эбэтэр хаһыан эмит ити хэбиэскэй бириэмэттэһэн биһи туруорсан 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 кэлбит бу просто быдьа кэлэн хамнаан эрэллэр диэн это киһи чопчулаан көрөн истэн. билигин сыаналаан көрөр. Онно это экология уопсайынан система бар диэн этиэхпин баарабын. Бу биһи министерствобыт уопсайынан сиртэн баайы хостууртан ураты барытын биһи дьаһайан олоробут. Ол эбэтэр ойуур буоллун, уу буоллун, харамай буоллун, кыыл буоллун барытын биһи ити ытык сирдэр буоллун барыта биһи нөҥүө министерство нөҥүө ааһар. Онон оттон саха сиригэр хаамай биирдэстэрэ улахан хэптиэһин улахан министерстволар онно сыаналаах министерство дьаһаныыбын. Дьулустан Иванович, холобура, эти салайар үлэҕэ даҕаны диэххэ, холобура, киһи онно комплекснай туора били сайдыы биир кэлим миэрэлэри ылынааһын баар буолар дии. Холобура, чөлүгэр түһэриигэ, там тупсарыыга диэн. Ити холобура хаһан үтүө өрүтэ хаһан биллэрий? Холобура, бу билигин ылыммыт эбэтэр үлэлээн саҕалаабыт бырайыакпыт туһата хаһан биллэрий холобура? Отон Россия таһымыгар ити национальный проект экология диэн үлэлээтэ. Үчүгэй баадык. Бэһис, төрдүс сыла, бэһис сыла буолла. Онтон республика үрдүнэн буоллаҕына биһи 10 сылтан указ Ил Дархаммыт укааһынан үлэлиир Стратегический указ экологическое благополучие населения республики диэн ааттаах. Вот. Онно көрдөхөттөн онно ылыммыт ураахтарбыт бу сыл ахсын араазы биллибэт, конечно. Үс, түөрт, биэс сылынан иһин бэйэтин үлэтин көрдөрөн, маннык дьоҥҥо киирэн, өйүгэр санаатыгар киирэн иһин үлэ тахсарбыт тахсыбыта көстөн иһэр диэн аныхха наада. Биһи онтон быйыл биир идеябытын онто киллэрдит ким зеленый четверг диэн ааттаатыбыт. Күөх чэппиэр диэн. Чэппиэр аайы бу хас биирдии киһи бэйэтэ ылан экология ханаатын киллэрэн диир курдук дии. Массыынанан айаннаабакка там хатыы барыан сөп үлэтигэр, велосипединэн сылдьыан сөп диир курдук онно бу батарейкаларын туттарыан сөп бүппүт алдьаммыт батареялары диир курдук онно пластиковай ити туох бытыккаларын туттарыан сөп ол күн. Ол эбэтэр киһи караттан хаалыахтаах диэн таһаныыбыт, бэйэтиттэн хаалыахтаах диэн онно бу дьиэ кэргэҥҥэ оттон эмиэ оннук иһигэр ис иһигэр бэйэбээһин өйдөһөөһүн онно итинник дьиэ кэргэнтэн тахсыахтаах диэн саныыбыт. Ол оннугу оттон хаалаатыбыт. Оннотон именно экологическое просвещение оттон үлэбитин күүһүрдэр ханаалаахпыт диэххэ сөп. Ити эппитим курдук ити комплекснай улахан проекттарга эрэ буолбакка эрэ именно вот бэйэбиттэн бэйэбититтэн хаалыахха диэн күстээх ити идеялар ханаалар оттон онно киирдилэр. Тоҕо диэн экология өттүнэн көрдөххө уопсайынан бу экономика таһымыттан олох тутулуктаах. Ол эбэтэр биэһин бир төһө да көрбүппүн иһин субъект быһыытынан сырьевой субъекпыт дии. Ол эбэтэр баай хостонуруттан тутулуктаахпыт. Көмүс төһө бу саха сиригэр былаана тулбутуттан алмаас таас чох диэбит курдук. Онон буоллаҕына биһи бэйэбититтэн хаалыахтаахпыт диэн уонна ити улахан компаниялары кытта именно туох диэн өйдөбүл баар маннык положительная практика диэн баар диэбит уопсайынан. Ол өттүнэн иһин күүскэ үлэлэһиэххэ диэн онтон толкуйдар бааллар. Тоҕо диэн биһи баччааҥҥа диэри накаастабыл эрэ өттүнэн үлэлээн кэллибит. Түйсэн буруйу оҥордун, мин эһиитинэн государство эйигин накаастыахтаах диэн өйдөбүлүнэн үлэлээн кэллибит. Антон билигин өйдөбүлүнэн буоллаҕына механыахпар кыратык парадигманы уларытыахха наада дии саныыбын. Ол эбэтэр өйдөбүл баар буолуохтаах. Хим бир биһи бу дойдубутугар бачча улахан территорияҕа эйэлээхтик олоруохтаахпыт. Туох эбэтэр баай сир баайа буоллаҕына хостонуохтаах. Онно туһаҕа барыахтаах диэн бу дойдуга. Ол эбэтэр бу тэрилтэ үлэһиттэрэ, тэрилтэ бу салайааччылара бу территория мин баарбын, мин бу территория эппиэтинэстээх сыһыаннаахпын диэн өйдүөхтээх диэн толкуй баар. Ол эбэтэр иннэ хокуоммут да баар. Бут 2010 сылга ылыллыбыт ответственном недропользовании диэн нууччалыы эттэххинэ, ол ону күүһүрдэн үлэни ыытыахтаахпыт диэн оттон ханаалар бааллар. Биһи тоҕо диэн накаастаан-накаастаан кэллибит, ону туох диэххэ психологически билимин хаччыны төлөөтүм, недропользователь төлөөтүм, онно мин тугу барыаныахпын аха бүттэ диэн ханыыллар. Дьиҥинэн оннук буолбатах. Эн бастатан туран туох баар хокуону, ирдэбили бу баарынан үлэлиэхтээххин. Ол үрдүнэн өссө бу бэйэҕин ну син бир били сверхприбыль диэн баар буолла. Ол онтон бу норуоту кытта үлэлэһэҥҥин бэйэ-бэйэҕитин өйдөһөҥҥүт оттон үлэни ыытыахтаах диэн социальная ответственность диэн баар буолуохтаах диэн толкуй баар бутта. Онон ити түөр оттон били комплекснай программаларын оҥороллор бэйэлэрэ. Бу хас биирдии тэрилтэ. Биһи былааны быйыл 100 тэрилтэни кытта оннук комплекснай программаларын оҥотторон үлэлэһэ сылдьабыт. Сөбүлэҥ курдук буолла. Сөбүлэҥ курдук ол эбэтэр мин бу территория бу иһиргэ үлэлиибин, бу иһиргэ маннык направление үлэлээммин, бу маннык маннык үлэлэри ыытабын диэн именно айылҕа харыстабылын өттүгэр, онно бу ытык кэрэһэйдэргэ хайдах үлэни ыытабын диэн маннык бииргэ үлэлэһэммит ол программа оҥороннор хачча даҕаны ороскуоттууллар ол өттүгэр бу социальнай эйгэҕэ көмөлөһөллөр диэн оттон үлэни ыыта сылдьабыт. Оттон ол эмиэ даҕаны туох хитэтэ суох дьаһаныыбын. Кынан баран иннэ күскэ и правительство да өттүттэн, министерство да өттүттэн, онно вообще общественность өттүттэн эмиэ биир халыптаах үлэ барыахтаах диэн. Дьулустан Иванович, онтон ити сир баайын кытта үлэлэһэр тэрилтэлэр да буоллун, дьиэ кэргэттэр да буоллун, биир киһиттэн даҕаны хаҕалыаххайын бу экология өттүгэр хайысхатыгар культурабыт очоҕуна үрдээтэ дуо диэн уопсастыба ити холобура эһи киллэрэ сатыыр уларытыыларгытын хайдах ылынна чугас дуу эбэтэр арыый үчүгэйдик холобур хаҥа онно кэлэн эрэр дуу өйүнэн санаатынан хайдаҕый Аһаҕастык эттэхэттэн ыарахан оҕус боппурус. Тоҕо диэн дьон эйгэ буоллаҕына иһин бир туох эрэ буоллаҕына буруо баар буоллаҕына или там уу киттийдэҕинэ иһин бир били айманнаҕына мөҕүттүүннэн айманар диэбит да. Ону мин туох диэн ыҥырыы этиэхпин баҕарабын. Бу күөх таҥастаах уолаттар бу экология үлэһитин үлэһиттэрэ биһи бухатыырдарбыт диэбит курдук били айылҕа харыстабыла айылҕа харыстабыла диэн ынырык дириҥ туохтаах дии бу бэйэтэ даҕаны айылҕа харыстабылын үлэһитэ диэн ол аата ону киһи хас биирдии олохтоох бу хахаһирин олохтоох өйдүөхтээх бу киһи биһи киһибит диэн бу манна бу эйгэбитин айылҕа харыстабылын гар үлэлиир киһи диэн биһи кини бочуокка маннык боростуойдук эттэххинэ киһи тылыгар маннык үрдүктүк сылдьыахтаах диэн хайдах аһаныыбын бэйэм. Атыннык эттэххинэ биһиэхэ обычно туох эрэ буолла даҕаны экологтар буруйдаахтар. Күөх ол формалаах уолаттар дьэ ол тугу да эрэ гымматахтар, хайаабатахтар диэн. Ону кыратык парадигманы мин кыратык олордуохха наада, үөһэ наана диэн саныыбын. Онно кыра да өйдөбүл баар, механыахпар хамнааһын баар, уонна дьон тон өйдөбүлэ баар дьаһаныыбын бэйэм испэр. Уонна ити өттүгэр үлэлэһиэхпит. Онно ити мин санаабын истэллэрэ эбитэ буоллар үчүгэй буолуо этэ. Атын тас дойдуларга буоллаҕына көрдөххө, Япония да буоллун, онон кып-кыра эһэргэ ынырык элбэх норуот олорор буолаабыт да. Ахсаанынан Кытай да буоллун, ол эбэтэр кинилэр бу дойдуларын ынырык харыстыыллар, хас биирдии квадратный метрэни. Биһиэхэ сирбит дойдубут ынырык киэҥ, ол иһин балаана олох доста олох киэҥник илдьэбит. Уонна айылҕабытыгар сыһыаммыт даҕаны бу кэлин сылларга иһин чөлүгэр киирдэ гынан баран иһин бир туох диэхээби ыарахан маннык сыһыаннар бааллар аа ойуурга киирдэххинэ иһин бир кирбэх сытар туохха сынньалаҥ сирдэр бааллар манан Дьокуускай тула эмиэ тиийдэххинэ эмиэ маннык. Вот так борстуойга так киирэн аһаан сиэн баран онно хааллара миһэллэр. Ону эн кэнниттэн ким хомуйа дьахтаа муну барытын ди. Бээн ис дууһаҕыттан ону барытын айылҕаата астынна биһи хагаларга сиэр-туом диэн баар ити понятие барыты барытыгар хааммытыгар дьэр буллаа ди. Айылҕаҕар ийэҕэр курдук сыһыаннаһыахтааххын. Эн дьиэҕэр этэргэ диэри маннык сыһыаннаспаккын бутта дьиэн иһигэр ол же курдук тас эйгэҕэ айылҕаҕа таҕыстаххына эмиэ оннук же сыһыаннаһыахтааххын диэн күүстээх ирдэбил баар буолуохтаах диэн өйдөбүл баар. Онтон холобура оннук оҕону иитэн таһаарыы диэн эйгэҕэ холобура харыстабыллаах сыһыаннаах. Та мин саныахпар холобура сэбиэскэй кэмҥэ итини холобура үөрэх салаатыгар уһуйаантан саҕалаан оскуолаҕа үчүгэйдик хайдах эрэ аһаҕастык онно өйдөнүмтүөхтүк тириэрдэллэр курдук этэ. Билигин ити чааһыгар хайдаайан туох дьаһаныгыный бэйэн холобура? Эпкэтэҕин ровно любовь тоҕо диэн инники ыһылларга тым биһи хэбиэскэ былаас оҕолоро буоллахпыт деп көрөн. Үөрэхтээһиҥҥэ оттон ити биология да буоллун, айылҕа харыстабыла да буоллун, били маннык оскуолаҕа природоведение диэн биһиэ баар тоҕордохпутуна олох маннык кэтээн көрөөһүн иһин курдук. Онно киһи күүскэ оҕо күүскэ хайдар, өйдүүр, онно били маннык сыһыана атын буолар. Билигин хомойуох иһин оскуолаларга оннук хайысхаларга оттон чааһа кыччаан да киирэн барда. Онно оҕолорго били өйдөбүл даҕаны уже хаалбат. Хотя бы нуучча тылын, математиканы хайдары үөрэппит киһи диэн токуйдуур дьалара буолуо дии. Ол иһин баллаанаттан биһи маннык туох на общественных началах диэбиккэ диэри ити Анастасия Дарбасова диэн кинигэтин үчүгэй баа кинигэлэрдээх түт кинигэ бу айар кинигэ киинэ буоллаҕына таһаарбыт розовая чайка диэн нууччалыыта хахалыыта ол табаарыстарын кытта ол розовая чайка хаҕалыыта туох диэн буолар Хопто болу ким хопто кыыс туһунан оҕо туһунан ол кинигэни биһи идея бар били маннык оҕо уһуйаан оҥорор курдук онно тарҕатар гына токкуй баар онно онно и барыта ити сиэр-туом айылҕаҕа хайдах сыһыаннаахтаахыный барытан үчүгэй баадык оҕо тиийимтиэ гына уһурулла сылдьар английскай диэн кстати переводтаммыта вот ити хаҥалааһын булуот да билигин уопсайынан барыта хайдах да гыммытын иһин интернет таһымыгар барыта көстө Оҕолор барыта бу төлөпүөҥҥэ көрөллөр, төлөпүөҥҥэ истэллэр. Оны хахалыы тыл онно оһох буоллаҕына, оттон биһи оҕолорбут уже бары тылларын да билбэт буолан эрэллэр. Онон эмиэ били образование министерствотын кытта эмиэ маннык үөрэҕирии министерствотын кытта маннык туох идеялар бааллар. Кинилэр идеялара гынан биһи онно эмиэ халҕаан биэриэхпитин баарабыт. Ол эбэтэр били ити Алиса баарбытты. Алиса манныккын оннуккун диэн дьэ хахалыыта баар буолуохтаах дии эдьиий диэн туохтуу диэн бытты ол эбэтэр мин эдьиий киэһэ кэлэн бараммын бу сиэммэр остуоруйата кэпсээрэ диибин оччоҕуна дьэ остуоруйа холбоон кэлиэхтээх үчүгэй баа куоластаах онно хахалыы ол дьэ айылҕа харыстабылын туһунан диэтэхпинэ айылҕа харыстабылын туһунан остуоруйа кэпсиэхтээх вот оччоҕуна оҕо бу кыра эрдэҕиттэн уже ону истэн улаатан өйдөөн этинэн-хаанынан онтон дьэ оскуолаҕа тиийдэҕинэ уже бу лааҕырдар диэннэр бааллар дии. Биһи бары оҕо сылдьан лааҕырга үлэлиир этибит. Лааҕырга көрөн истэн таҕыстахпыт дии. Бастаан тыаҕа тахсаһаммын барыта онтон таҕыстаа диэбит. Вот Билиҥҥи оҕолор буллаҕына оттон хаҥа инникке дьэ хокуон уларыйан эрэр быһалаахпын көрдөхпүнэ били трудовые лагеря диэн ааттанар. Онон ити күүскэ хаддыан наада маннык тэҥҥэ чоччоҕуна ол лааҕыр үлэһиттэрэ маннык айылҕаны кытта сыһыан кэрдик кэпсээн маннык маннык барыта тыыннаах бу Бэйэ-бэйэтэ сиптиһэр. Бу сир анныгар даҕаны, таһыгар даҕаны барыта бу холбонон турар барыта киһи барыта маны туох били тыаҕа таҕыстахан наһаа дуһайааммыт тоҕо дуһайааны тоҕо диэн ону кытта ситимнээххин билэҕин ону чувствуйдуугун киһи барыта чувствуйдуур просто куорат дьоно арыйыттайа албыттар. Онно онтон тыа биирдэ таастахтарына ой наһаа астыналлар дии. Эһи дойдубутун маннык айылҕабытын оннук сыһыаннаах буолуохтаах. Олох ийэбит курдук, маннык аҕабыт курдук, өрүспүтүгэр эмиэ оннук сыһыаннаах. Ол же бу сири баайы маннык хостуур тэрилтэлэри кытта оннук сыһыаннаах буолуохтаах. Эн баһаалыста бу мин тыабын харыстаа диэн маннык үчүгэйдик туох диэхээбий тапталы кытта дии курдук. Аны би мөҕүттэн мөҕүттэн айдаар да айдаар да. Дьиҥ дьиҥ дьиҥинэн мин көрдөхпүнэ ол кэлии да дьон кэллэх кэлии да дьон олох маннык ылыаххара диэн буолбатах иһин туох оҕус дьоннор кэлэлэрэллэр туох дииллэр таһымнаах өйдөөх онно именно били кэпсэтиигэ маннык хайыыллар ылыналлар. Вот. Просто биһи бэйэбит испитигэр баллаҕына бэйэбит тугу баарарбытын үчүгэй баадык маннык сааһылаан биэриэхпитин наада буолна. Уонна ол сүүс киһи эппэккэ эрэ иһин туох более объединенно кэлэн диэбит курдук. Вот. Биһи буллаҕына то сахабыт сирэ олох ураты айылҕалаах буллаа дии. Наука да өттүнэн лаха холоро резко континентальнай климакка олорорбут ураты куйаас сайын, тоһуттар тымныы дии. Холобура, айылҕа көстүүтүн содулуттан, холобура ити араас холобура туохтар тахаллар дии, быһылааннар да диэхтотон уу кэлиитэ, уот баһаар туруута. Ити кэнниттэн холобура бу биһиги урут айылҕабыт төһө өр уонна хайдах холобура бэйэтин чөлүгэр түһэринэрий? Киһи көмөтө суох. Киһи көмөтө суох, онтон ойуур чэ 100 105 сыл үүнэр. Ну-ка, полноценный ойуур, ойуур быһыытынан. Онтон баллаҕана уубут ырастанара диэн баллаҕана тэн эмиэ уонча сыл иһин ааһыан наада. Вот. Аны баллаҕана ол тухары эмиэ китити суохун наада буллаа дии. Биирдэгиттитин, онтон уон сылынан биирдэһин ырааһырыан сөп. Онтон сыл ахсын киттитэр буллаххына, уже этэргэ диэри балыга да үтэн маннык туга да суох буолаалар. Просто өлө аалар диэбиппит. Оны ити хомойуох иһин оттон сыл ахсын биһиэхэ инник случайдар таххан иһэллэр. Үксэ ити Алдан, Нерюнгри, Усть-Майа көмүс хостооччулартан сыһа-халтаханнаннар. Тонна би маннык межведомственнай комиссиялары тэрийэбит күстээх прокуратура, Росприроднадзор биһиги общественность бары быһа холбоон маннык дьүүллэһэбит сылга Нерюнгрига иккилии төгүл, Алдаҥҥа иккилии төгүл, Усть-Майаҕа хаҥалаабыппыт, Верхоянскайга билигин киирэн эрэбит. Оннук тоҕо диэн бу айылҕа харыстабыла министерствота баар, ол үрдүнэн өссө федеральнай эмиэ структуралар бааллар. Ол үрдүнэн өссө общественность баар. Ону күспүтүн бары бииргэ холбоон бараммыт үлэлэһиэхпитинэ. Ону, ону мин ханыхпар көрдөхпүнэ, бу бүтэһик үс тылы көрдөхпүтүнэ бэйэтин тугун көрдөрдө, маны эффективныһын диэххэ дуу, нууччалыы. Хин ол оннук сыһа-халты хамнанаһан куччаата инники биһи хаһай отучча случайы маннык хайын устата көрөр буллахпытына былырыын быйыл уже быдан аҕыйаата. Ону ол онно биһиэхэ общественный инспектордар бааллар миэстэтигэр хас биирдии нэһилиэккэ олор көмөлөһөллөр биһиэхэ. Тоҕо диэн биһи били чэ улуус киинигэр баарбыт инспекция лесничество диэхэ дуу онтон нэһилиэктэринэн суохпут буоллаат биһи. Ол общественный инспекторда биһи харахпыт, илиибит, атахпыт тиһи курдук онно миэстэтигэр үлэлэһэллэр, анна били фото-видео фиксациялааннар чэйин бастатан туран хонтуруол баар диэххэ наада. Билигин балаана туохпутун система систематизируйдаан эрэбит маннык били туох диэхэ буруй өттүн хайдах эппиэттэнэ эппиэттииллэрин Ону уголовнай дьыалаҕа тиийэ тардан итин үөрүҥгүрүгэ иһин хаста тэрилтэни тохтото сыстыбыт. Билигин дьиҥинэн бу лицензия биэрэллэригэр өссө инники биһигиттэн ыйытан биэрэллэр эбитэ буоллар диэн туруорса сылдьабыт. Тоҕо эбитэ буоллар били лицензия биэрээһинэ барыта Россияттан напрямую бара турар биһигиттэн оннук эттэххэ быһа эттэххинэ улаханнык ыйыппаттар даҕаны. Отон биһи уже тэрилтэ тэриллэн көмүс хостооччу маны кэлэн үлэлээн кэлэн бардааны бидде көрөбүт. Оннук булуохтаах диэн бэйэтибит.